من خیل دندانهای دیوکسید سیرکون ساختن دندانها چه خیل اره کرده می شود گفته پرسید یک شاگرد و من برای وی یک ویدیو درس تیار کرده فهماندم چه خیل دندانها را تراشیدن در کار جایهای اساسیشه کوتاه کرده می فهمانم. این دندانهای سیرکون دیوکسید سیرکون تیار شده برای ازدواج کردن تیار شده. من خودم روسی خوندگی هستم در دانشگاه و بعضی ترمینولوژیا ها را اگر با زبان تاجیکی گفتن نتوانم با روسی میگم یا که خطا گویم اگر پیشکی بخشش میپرسم. خب دوستان عزیز، این برای این خیل دندان ها را وای کردن تراشیدن از چی سر کردن در کار. اول اینو گرفته میستیم. این مدل برای تیار ساختن دندان می شود. یکم سر میکنیم از البته در همه جا گفته می شود از اوکل ابیزبولیت بعد از ابیزبولیت کردن اگر دندان زنده باشد دیپلپیرویت شدگی نباشد بعد از اوکل کردن سر میکنیم از تراشیدن طرفی ویستیبولیاری سطحی ویستیبولیاری با برچکی تی ار در اینجا هست. من خودم همین برچکا را استفاده میکنم. تیر 13 سر میکنم تراشیدن را با برچکی تیر 13 اول طرفی ویستیبولیاری و طرفی یعنی کناره های برنده رژوشی کرایوشه با همین بار یعنی با کدام تی ار 13 با برچکی تی ار 13 تراشیده سر میکنم. با توربینی наконечник با об یعنی خشک کردن با об водоохлаждающий режим قطعی با обороت максимум 15-20 هزار بمانده میتراشم اره میکنم اول تا екваторош نصف شدنش. یعنی این уже میشود предварительный препарирование предварительная обточка میشود. بعد دوم میگذارم به طرف контактный поверхность با برچکی تی ار 11 کمتر باریکتر درازتر با این برچک طرف سطحهای کنتاکتی دندان ها را میکشم یعنی обточка میکنم. بعد از обточка کردن سطحهای کنتاکتی میگذارم به طرف یعنی کامی نیوبنی поверхность درون دندان ها با برچکی FO32 пламевидный аловак شکلش همین خیلی یا که به جای این می شود شرویدنی برچکی با حجم کلونش قطعه می شود تراشیده به جای این نیوبنی поверхность باشه. همین خیلی تراشیدن در کار تراشیده پاцієنت رو میپرسیم که گزد یک بار به پریکوسی خودش وقتی گزیدن به ما یک بار معاینه میکنیم یعنی پرویرکه میکنیم که چخیل شد کنتاکتو باید جایهای میرسیدگی دندان با انتاگونیست باید نباشد نه کمتر از 2 میلیمتر از همه طرف دندان باید обточка شود. در همه بعد از این کارهای کردن در همه آخر با من خیلی پلیروچنی دیسک میگوید نامشه با این دیسک طرف های یعنی طرف های اره شده دندان ها را مثال طرف ویستیبولیارنی با طرف کنتاکت میگذاشته که جاش همین چیوشه угол هایشه закруглять میکنم با این برچک پلیروچنی بار یعنی پلیروات میکنم جای های همون
остриёша ҷойҳои тез шудаи дандонҳоро тарошида ҳамвор мекунам. яъне кулула мешавад дандон, ҳамвор мешавад. сатҳҳояш аз як сатҳ ба сатҳи дигар ҳамихел ҳамвор мегузарад. баъд аз инро кардан бо борчики TR11 бо як бори дигар то ба таги зери милк, яъне ба зери милк дар омада, агар дандон рангаш дигаргун бошад, барои дандонҳои оянда ба зери милк дар омаданаш 0.5 мм то ба зери милкҳо аз нав бо тарошида мешавад. метарошам ҳамихел карда бо борчики TR11 круговой, ҳам тарафи вестибуляриша, ҳам тарафи контактоша ва ҳам тарафи ниёбниёша ҳамихел бо ҳамин борчик мегузарам. дар охир агар ҳамихел бинем, агар даҳани касалро кушодам аз маин тараф бинем, агар дандонҳо ҳамаш ба якдигар параллел мешавад, хушрӯ мешавад. ҳамихел ҷойҳои буромадагиш бояд нашавад. ҷое ки буромадагӣ бошад, бо аз сари нав бо полировочный диск бо обороти пас тарошида ҳамвор карда мешавад. аз ҳама тараф баъд аз обточка кардан, яъне арра кардан, бо патсиентро бо мепурсем ки газида як бор бинад, ба ин хел бо проверка мекунем ки ҳама ҷош то ба дараҷаи ғафси ҳамон дандони коронкаҳои оянда мешудагӣ ҷавобгар аст, яъне талшинаш позволят мекунад ё не, ин проверка мекунем. баъд аз ин қолиба мегирем. баъди қолиба гирифтан лаборатория ба равон мекунем. аз он ҷо ба мо барои примерка пластмас аввал сохта равон мекунад. бо вай пластмасро бо пӯшонда мебинем куҷош баланди аст ё ки пасти аст, ё шакли дандонҳоро патсиент худаш як бор мебинад. калон аст, агар калон бошад майда мешавад, майда бошад ягон ҷош калон мешавад, дароз бошад калта мешавад. хеле примерка мешавад. баъд аз примерка кардан дандонҳои цирконӣ мувофиқи талаби ҳамин патсиент сохта бароварда мешавад. дар охир хел дандонҳоро мечаспонем. ин дандонҳои диоксид циркон аст. ин нисбат ба металлкерамика хушрӯтар аст. ҳам сафед, ҳам рангаш намерад. бисёртар ба ҳамаи беморон ман аввалин дараҷа ҳамин аз сабабе ки ин диоксид циркон хусусияташ хеле барои организм яъне мувофиқ мешавад, аз ҳама аввалин дараҷа ҳамин дандонро тавсия мекунам. милкҳоро кабуд намекунад, аллергия наметиҳад. аз ҳама тарафа, аз ҳама ҷиҳата дандонҳои беҳтарин ҳисобида мешавад дандонҳои ҳамихел диоксид циркон. бо ягон саволотон бошад барои донишҷӯёне ки тамом кард донишгоҳро ё ки барои духтурони ҷавон ягон савол бошад, дар таги ҳамин видео саволотонро нависед. ман ҳамихел бо видео карда ба шумо мефаҳмонам. бо як бор дига бахшиш барои
терминология رو بعضیش رو به زبان روسی گفتنم. سلامت باشید، زنده باشید.